Iate tama rangkean tu tondok la timambangi. Iate misa' la tama gereja Sangsese, na tama RT Rangkean Sangtepo, na tama Dasawisma Rangkean Sangtepo. Iate tama tondok tama Rangkean tama miring. Na iate male lian padang tapi la naatur mo patondokan. Na iate la male Sautete na atur di patondokan. Oh, pendunduan marine piana malepo. Di mana model yang udah panjang? Maikomi tapada-pada umbasa kadanna Puang Matua. Kadanna Puang Matua lako basangki lan te allo iate, lan te kasirampunanta, saya baca dari Mazmur. Mazmur 90 ayat 7 sampai ayat yang ke-12. Dari posisi dan ada yang akan kembali. Yang berikut, perkenankan juga saya pada saat ini meminta maaf apabila tae'ki sempat sipa'kada, tae'ki sibuangan kada, tae'ki sempat. Dapat ya? Ya. Satu, dua. Dapat, dapat. Ya. Lako to mangura le. Lako to mangura, ia mibulle te nene' do bulle beloi. Buka sau' ronno mani rokko to, oh, buka, alai apa ni le, bulle meloi. Bulle beloi te nene', tae' misiturun, to buka lo. Bulle meloi. Narakan. Awas, salah. Massa.